Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê, djuê pul, amĭ ama, amĭ prŏng, ayŏng amai adei, dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam, leh tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn tinei, sang đŭng asăp Êđê Mdrak News, êt nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, hruê anei, jing hruê 30, mlan 4, thŭn 2022. Snăn knŭk kna Yuăn klin, Cộng sản Việt Nam. Hruê anei, jing hruê msĕ si hơ̆k mơak, prŏng snăk sưn kơ Cộng sản Việt Nam. Kyua ya ngă, jing hruê anei, jing hruê drei nik ênguôt, čŏk hia. Si ngă, jing hlăm anăn, jing djuê ana drei, anak Đêga ala dap kngư jih jang drei. Hruê Yuăn klin, roh klin, bi rai djuê ana drei. Hruê Yuăn klin, roh klin, mnăm djiê drei. Si ngă, ñu mnăm djiê drei, ñu čiăng mă msĕ si drei ƀuh ară anei. Lăn ala êa juh drei, êmô kbao pưk sang drei. Jih kơ Yuăn klin leh, amâo lŏ mâo kơ drei. Anăn msĕ snăn. Ƀiădah kgŭ tơl si ngă, ayŏng adei drei, amĭ ama drei, găp djuê drei, amiêt awa drei. Huĭ kơ Yuăn klin, ngă jhat ƀai. Đuĕ dăp hlăm bĭt lê. Ƀơ̆ng ênĭng hbei. Đuĕ nao ti anôk, hriê, dôk ti čar Việt Nam. Yuăn tiŏ mdjiê, tiŏ mnah hlăm bĭt lê, amâo lŏ dưi ôh. Đuĕ hriê ti čar Kur. Đuĕ hriê ti čar Lào. Nao hriê truh kơ čar Thái Lan. Ƀăng hdĭp. Msĕ snăn. Snăn jing hruê anei, jing hruê Yuăn klin hơ̆k mơak, kyua tiŏ mdjiê anak Đêga ala dap kngư jih jang drei. Phung găp djuê jih pul, phung amĭ ama, amĭ prŏng ayŏng amai adei, phung dôk hlăm ƀuôn sang. Brei diih ksiêm bi nik kơ klei anăn, amâo djŏ lŏ ôh jing sĭt. Leh anăn si ngă, knhal tuč, drei ƀuh, Yuăn klin, knŭk kna Cộng sản Việt Nam, rông ba drei, si ngă drei ƀuh. Tal êlâo si ngă ñu ngă, ñu mă lăn ala êa juh drei. Jih, si ngă ñu mă, ñu mă dơ̆ng mơ̆ng lăn hma êlâo hĭn. Bi klei ñu mă si ngă, jing mâo msĕ si amiêt awa drei, ayŏng adei drei, ñu dôk hlăm bĭt lê. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75, ñu đuĕ kơ klei Yuăn tiŏ mnăm djiê. Jing Êđê lač kahan yang ƀuôn drei. FULRO. Dơ̆ng wĭt hŏng ñu, kyua ya ngă, amâo jĭ klei ñu mnăm djiê ôh. Amâo jĭ klei jing hlŭn đai kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Anăn msĕ snăn. Ƀiădah, jih kơ klei anăn, ñu pia Yuăn lač amâo mâo công bằng cân bằng về mặt quân sự snăn jing drei thua kahan yang ƀuôn drei. Ti anôk nao msĕ klei knuê, đuĕ ti čar Kur, dhur čar Lào, lŏ nao hriê truh ti čar Thái Lan. Leh sa kdrêč si ngă, jing đuĕ nao ti čar Mi, ti čar Amêrik, thŭn 1986. Leh tal dua tơl ñu nao, ăt ti čar Mi mơh, thŭn 1992 jih yơh. Leh anăn si ngă, Yuăn klin ngă drei, lăn ala êa juh drei. Pưk hma drei, dơ̆ng mơ̆ng leh jih kahan yang ƀuôn drei. Yuăn nao mă yơh, kyua ya ngă, Yuăn amâo mâo lŏ huĭ kơ drei ôh. Amâo mâo pô lŏ lač kơ Yuăn klin ôh. Amâo mâo pô lŏ msĕ si bi huĭ Yuăn klin ôh. Yuăn klin tui si čiăng ngă mă. Msĕ snăn. Snăn hlŏng truh kơ ară anei hĭn, anak Đêga drei, ala dap kngư jih jang drei si ngă. Jih leh lăn hma amâo mâo. Nao tui si ngă, lăn sang ară anei hĭn. Ñu pia mua bán bất động sản, Yuăn nao blei lăn ala êa juh drei, nao mplư lăn drei, nao yơh knŏng sang anăn dôk. Grăp yang hruê ƀlĕ, hưn dah kâo tinei. Anei ha, blei lăn ti Mdrak. Pô anei ñu mâo chứng khoán prŏng, prăk mah lu, hlei čiăng blei mnia, hlei čiăng đảo nợ ngân hàng. Ơ yơh. Ti anôk ñu mă prăk anăn, ti anôk ñu mă mah anăn, jing hŏng klei ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei. Ñu mă lăn drei mŭng mang leh anăn ñu čhĭ kơ công ty Trung Quốc, kơ công ty djăp boh ala čar msĕ si mah jiăng phung cộng sản anăn. Snăn jing ñu mâo prăk mâo mah. Ñu nao blei. Leh blei anăn ñu jăk ƀiă. Đa đa gơ̆ amâo blei ôh, ñu mă bìa đỏ gơ̆, ñu mkra, ñu mlih anăn mă mŭng mang. Êđê lač msĕ mă luč sat sat yă anăn. Ƀuh dôk čŏk hia, ur krao, ƀuh msĕ si lu anôk. Msĕ si ti ƀuôn Čuê, msĕ si ti huyện Cư M'gar dih. Drei ƀuh lu snăk amâo thâo bĭt phŭn ôh, Yuăn klin dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei. Msĕ snăn. Bi tơdah knŭk kna ñu amâo dŏng ôh, Knŭk kna ñu ƀu păt sĕ, knŭk kna ñu trui, mă krư̆ leh phung ngă msĕ snăn jŏng ñu ngă amâo mâo. Knŭk kna ñu pŏk êlan, brei ktư̆ juă anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn, snăn phung drei, phung hmei jing đuĕ kơ klei amâo lŏ thâo hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh. Đuĕ kơ klei Yuăn klin dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Jih jang djăp djuê ana dôk hdĭp msĕ si ti năm tỉnh Tây Nguyên Yuăn lač msĕ điển hình. Msĕ snăn. Kơ jih klei si ngă, jih klei ñu ktư̆ juă si ngă, snăn hmei dôk ur krao, kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm kơ grăp mnĭt mmông grăp ñăp wĭt leh. Yua ya ngă, čiăng arăng trah dlăng êmăng djŏ, čiăng arăng đru dŏng tlaih kơ klei Yuăn ktư̆ juă. Snăn hmei čiăng, ơ phung găp djuê êpul. Hmei akâo kơ kbŭt čar gŭm. Hmei kwưh kơ kbŭt čar gŭm. Kơ klei Yuăn ktư̆ juă anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei. Jing msĕ si hruê anei điển hình. Hruê diñu hriê bi rai anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Ka djiê mnêč anei nao mnêč dih. Ka rai klei anei nao klei dih. Snăn kơ thâo tuč dôk hdĭp bŏ hŏng klei dleh năp, dleh năp, nanao. Snăn, djuê ana drei, ayŏng adei drei, găp djuê drei, dơ̆ng mơ̆ng đưm dih, amâo thâo hdĭp hŏng Yuăn. Dơ̆ng mơ̆ng đưm dih. Hlŏng truh, msĕ si kơ hmei ară anei, kơ drei ară anei, kơ jih jang phung drei dôk ñu pia hdĭp, amâo thâo lŏ mjing kơ Yuăn klin ktư̆ juă. Msĕ snăn. Snăn mơh kơ jih klei anăn. Hmei anei hĭn, dôk hưn mdah, dôk kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm, čiăng arăng uêñ pap, čiăng arăng đru dŏng tlaih kơ klei Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai anei. Lu snăk, lu snăk, kâo tuôm hưn, kâo tuôm ƀâo, kâo tuôm lač leh. Msĕ si mrâo anei, Yuăn klin ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm, hŏng ala čar gŭm, si ngă, brei klei êngiê, klei đăo kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Leh jih jang djuê ana ti dlông rŏng lăn ala ti čar Việt Nam. Ya klei čiăng đăo, đăo lă hĕ, đăo anei đăo dih êngiê. Ƀiădah si ngă thâo tuč, drei ƀuh. Diih kâo, si nik kâo đŭng lu blư̆ leh, drei ƀuh, drei thâo. Mrô sa si ngă, msĕ kâo hưn lu blư̆, ngày 28 tháng 6 năm 2022, Hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo giữa Việt Nam và Hoa Kỳ, ti Indonesia, Joe Biden lŏ hriê sa blư̆ dơ̆ng. Yua ya ngă, kơ klei mă krư̆ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, Y-Pum Ƀuôn Yă. 14 thŭn krư̆ anei jing kâo brei, ơ phung anak yang ƀuôn, phung găp djuê jing krư̆ gưl tal dua. Krư̆ gưl tal sa ti anôk, gơ̆ nao, kyua kơ klei đăo. Kyua kơ klei đăo. Ñu krư̆ anăn lĕ jing dua păn thŭn ti Nam Hà, Hà Nội dih. Msĕ snăn. Bi leh gơ̆ wĭt mơ̆ng sang war, truh kơ thŭn 2019, lŏ mă dơ̆ng ară anei hĭn, lŏ nao krư̆ ti Gia Lai. Lŏ nao krư̆ ti Gia Lai. 14 thŭn, msĕ snăn. Si ngă, ñu lač kơ gơ̆, ih đăm lŏ đăo ôh Tin Lành Truyền Giáo Phúc Âm. Kâo amâo brei ih đăo ôh. Ih ƀuh yơh. Bơ ñu lač hŏng kbŭt čar gŭm si ngă ñu ƀuăn. Êngiê, ya klei čiăng đăo. Amâo mâo dưi kăm khă sa čô mnuih, amâodah sa boh lăn čar ôh ñu lač. Đăo klei doh jăk ñu lač. Ƀiădah jing si ngă ñu brei sa pŏk hră. Amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Ih phải tôn trọng luật pháp dŏ Việt Nam ñu lač. Snăn mă krư̆ leh anei. Ƀiădah jih klei anăn hmei dôk kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm. Čiăng kơ arăng msĕ si chế tài knŭk kna cộng sản Việt Nam. Leh anăn ba wĭt Y-Pum Ƀuôn Yă. Snăn ti anăp anei, kbŭt čar gŭm lŏ hriê dơ̆ng, leh anăn kbŭt čar gŭm srăng ñu pia anăn liệt kê Việt Nam vào danh sách CPC. Kyua kơ klei amâo mâo tôn trọng luật pháp quốc tế, kyua kơ klei amâo mâo êngiê klei đăo, kyua kơ klei amâo mâo mtăp mđơr kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Snăn arăng lŏ hriê sa blư̆ dơ̆ng ti anăp anei. Snăn găp djuê êpul brei drei dlăng. Si kbŭt čar gŭm srăng mă bruă Yuăn klin, diih srăng thâo ti mlan 6 anăp anei. Msĕ snăn. Ƀiădah ñu amâo djŏ dôk tăm anăn ôh, ñu srăng nao prŏng hĭn kơ klei anăn. Yua ñu jing, Yuăn lač khi nào knŭk kna cộng sản Việt Nam mjưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Snăn kơ ñu jing Yuăn lač ñu yên tâm, kâo ƀuh knŭk kna Yuăn. Tơdah ñu nao nanao kơ anăp sĭt nik, kbŭt čar gŭm amâo mâo mdei ôh. Amâo mâo mdei ôh. Yua ya ngă, ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê, kơ ƀuh msĕ snăn. Ƀuh mơh. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ si Y Thiu lač. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Snăn đăm hmư̆ ôh klei ñu blŭ, dlăng kơ bruă ñu ngă, ih thâo yơh. Msĕ snăn. Jih klei anăn, drei ƀuh. Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei jing. Amâo mâo mdei ôh dơ̆ng mơ̆ng đưm. Dôk bi mdjiê drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei, msĕ snăn. Snăn jing hruê anei, jing hruê 30, mlan 4, thŭn 75, hruê mơak mñai kơ ñu, kyua ya ngă. Ñu dưi mnah mdjiê, ñu dưi plah mă lăn ala êa juh drei. Ƀiădah sĭt nik kâo dôk mĭn, msĕ si klei blŭ Aê Diê lač. Hlei pô kwưh srăng mâo, kâo srăng brei klei jăk srăng ƀuh. Kơ sa hruê êdei, ñu srăng thâo yơh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Si ngă klei ñu thâo, jing phung êpul dôk mă bruă hŏng kbŭt čar gŭm, dôk čih hră mơĭt kơ kbŭt čar gŭm, kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai kơ phung drei ti ala čar Việt Nam, jing grăp mnĭt mmông. Ya dŏ Việt Nam ngă jhat ƀai, Cộng sản Việt Nam dôk mă krư̆, dôk mnah mdjiê, phung hmei cung cấp jih leh. Jih hlăm klei anăn. Êbeh kơ 100 bản báo cáo mrâo anei. Si ngă knŭk kna roh klin, Yuăn klin Việt Nam, ñu dưi blei mnia, ñu dưi dôk ƀơ̆ng huă hŏng kbŭt čar gŭm mơh, hŏng Mi mơh, kâo đăo sĭt nik ñu amâo srăng dưi ôh. Kyua ya ngă, kâo tuôm lač lu blư̆, CPC dôk ênuk ui dih, sa blư̆ leh arăng trừng phạt CPC, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, kyua kơ klei amâo mâo êngiê klei đăo ôh, thŭn 2004 truh kơ 2006, jing arăng chấm dứt. Msĕ snăn, ară anei hĭn lŏ dơ̆ng, sa blư̆ dơ̆ng. Bi drei ƀuh si ngă, hlăm dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ 2006. Hlăm bruă anăn drei ƀuh msĕ si kphê, 50.000, kâo tuôm lač lu blư̆ leh, ƀiădah thâo tui jing 4.000. Snăn mơh Yuăn klin Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu amâo mâo mjưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ drei, kơ anak Đêga ala dap kngư jih jang drei kơ anei msĕ snăn. Snăn jing hruê anei jing hruê knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê drei, hruê jăk mơak kơ ñu ñu lač. Hruê dưi kơ klei msĕ si ktư̆ juă ngă jhat ƀai drei. Ƀiădah jing drei hruê anei jing bi hdơr kơ hruê Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Yuăn klin mnah mdjiê drei. Hruê anei jing hruê ênguôt hnĭng prŏng kơ anak Đêga ala dap kngư jih jang drei. Kơ jih êma boh msĕ si ñu tĭng ñu pia ti kâo anei, msĕ snăn. Snăn, phung găp djuê êpul, jing mmông jih leh. Kâo mjưh mdei klei hưn mdah leh anăn blŭ hrăm hŏng ih, kâo bi mni lač jăk hlei pô dôk dlăng boh blŭ kâo anei leh, dŭm mơh, mđing mơh kơ klei asăp blŭ kâo anei, knŏng tŭ anăn, lač jăk lu.